kita Nabi Muhammad penghulu kita, hai sahabat lan saudara, assalamualaikum kasidang pandangan ilahi ya rabbi ya rabbana. Ilapi dari itu menuju mustawa Otibo Muhammad nai pada mustawa batamu jo Tuhan azza wa jalla dari tiaknya kalam di situnya dengan Nur Muhammad coba menyembah alastu birabikum katanya Allah menjawab Muhammad kalau bala antara sujud Muhammad dengan sabantah dengan sekejap batamu ja Allah di situ Muhammad nai menarimu perintah 50 rakaat 7 jumlah kita setelah sudah Nabi kembali di langit nakana marwah Nabi Musa nyatapati batanya Musa kepada Nabi aku perintah dari ilahi sabanta itu menjawab Nabi 50 waktu ambo dibari eti nasihat Musa kepada Nabi cukup pinta diulang kembali hula sampai Nabi 9 kali 5 sampai puluhan 5 Tuhan kurang kau tinggal 5 kadipakai lai faedahnya sama jona 50 tadi dangakan sungguh katanya Nabi ana binurillahi wal alamu minni ana abul arwahi wa adamu abul bashari baramulo aku dari nur ilahi baramulo alam berasal dari sini bermula Nabi Adam bapa insani Allah tadiri Muhammad tasembunyi Muhammad tadiri Allah tasembunyi kabasara Muhammad bukan seperti penghulu alam dan kita umat Nabi mangkonya wajib memuliakan Nabi ya baik itulah andaknya salaku umat Nabi ya inna salamataka
Mario pengajian oleh karena pengajian sekali nanti bidang agama Jalai surul juga jaga dengan nado di dalamnya Ai pala karol ayo hidup nakam mati kaji dibaco Wahai saudara lai anda dengari Jalai jadilah jalan sekarang kini Jalai sekarang kini supaya selamat Jalai pulang kembali Jalai wahai saudara kaji akan datang Jalai kaji akan datang Hendaklah pegang Jalai malam dan siang supaya selamat kembali pulang Jalai kembali pulang Wahai saudara Jalai pikiri diri Jalai pandanglah tubuh nangkasa ini Jalai nangkasa ini Wafi anfusikum Jalai inilah bunyi apalah basiruna tambahan lagi artinya ayat le firman ilahi
siap daku kalai sanang lahati bertemu Tuhan kalai sakami sendiri soal pengajian ala sakian Allah sakian dahulu ala daripada dunia kami Allah bintala boleh lai tanda babari ala babina asan bapa di manjadi anak wana kambang nagari narami ala dari doa ala de matina suci dalai masuk sarugo ala dari kampung ala rami lai begitu permintaan ala daripada dunia kami Allah itu kasih lawalai namurabari ala biba ala mangkota elonyo iyo baru buang la johari ode bala pamalam ju Odena yo anana laru imalam la dena sekarang la denyonaku ode nala de bala malam mungkin kabaka malaba soso Odena mungkin yo kaba jadi la dena yo ayam le kabalaku ode nala kabala bunyi bunyi ba orang lama kala kajebu Odena yo marilah kami cari ola dio mendola de hilangnya Odena yo marilah kami pilih ola dio mendola de sentianyo Odena yo marilah kami tuku di mano di bana de kurangnya ode lalai marilah kita dapat di manokola tak cicianyo Odena saibaran denyo mati na jalin di bana la pusaronyo ode leko jale la masih bila tantuna jale de tanggonyo Odena umpamona dena hilang na jalin di bana de rimbonyo ode lai umpamula orang anjina jale la pulo la sungainya Odena yo sungguh de begitu ode layo wahai la saudara Odena yo ikona de sambungan la dari yo kami la badu Odena le putri la desa dan tiang la dena yo nak jangan de basuh ode layo itu la de lonyo kita badu jo batiko Odena kakana lainyo dapi Odena di paliga dekan kato ode kala kita yo lai dape ode nandi lawan de bayo Odena de kamila dena ninda kama jadi yo de apu ode lemanya bola kami namu disambung kami la Yesus Odena di cali si pinonton ola dio pandai la Jumat Odena yo memang nande tabagi ode nalai ate tigo Odena yo karano de pinonton memang tabagi la de nyotigo ode layo adola banamku ado pulo yo banamku Odena le adonan anak-anak unyil golongannya di mana tu nak bahati sanang nan mudo nak dengar suku Odena di mana nak kiti-kiti na sana bana la de hadiyo ode nalai pantula pembagian ode nalai iyo nak nyuratu Odena yo kalau kandak nanto ode nak pengajian nak baca Odena kalau kandak adenan mudo okasan saijo irama seru tapi kalau kandak nan unyil lai dabi adulang keliam kapalo ode leka samula kita barikan dak nantu jona mudo Odena pasangan di dalam hati pasajo di dalam kiro-kiro Aki nilai jo irama kampus Odena kabakaya ide nyoju ode nama adula de nyogambus memang banuan sakan agamo Iyo lai ko irama nyo dari oka
Sadarlah wahai manusia, hidup ini tidak akan lama. Jangan selalu engkau bangga selagi engkau masih ada. Ingat itu semua akan sirna. Ingat itu semua akan sirna. Hindari sifat angkuh dan sombong. Jangan selalu banggakan diri. Hindari sifat angkuh dan sombong. Jangan selalu banggakan diri. Hidup sederhana itu yang dicari. Dekatkan diri pada Ilahi agar hidupmu selalu diridai. Agar hidupmu selalu diridai. Rio itu ala iramanya ala dari kami badu. Olah dirangkana muapantang yonamu halyo badelo delo. Odele marilah di pun tadi ambil satu paguno. Odelai mari lako kanda kana lade nana lade kare kana kito. Odele dolola sampunan di mano la putuinyo. Ke pasamola pasarabiaso. Biaso la sajo samutuka jurito. Tolonglah sembuh sesudahku Jobuan naraja jol lagu nasiro. Jobuan naraja lagu nasiro. Sampai maju irama agama ila ikoladio. Lepasan hati di dalam dado. Bahasa jubana si kiro-kiro. Lagu gaman ladiku nambonyo. Lalai dan tapi tapi la badada ajo. Olahkan ni lalai dan cari namun lamo takkan ajo. Alay namon Lamo takkan ajo. Alay jualan nawa singkaran. Alay paanan dari alamu aropi ngai o ayo dani. Alay ikan jo tampa di jalo indah. Alay namu kana. Jalo indah alay namuakanay. Lagi jalo indah. Alay namu kana. Lo babido orang semani lagi lo basampan ala tajangang sagalo muka lo Tuhan di diri batanyo Ala Tuhan di diri batanyo Alamu elarang kay barantay Ala kala sa kuya di batujo Contoy alam mo macam berbagai Kasudahan nyo kaabadu. Ala kasudahan nyo Ka Allah nyo Masa apabila di dalam sawah Adi makan pipis burung bondo. Hai hanyo kulima sama tomato. Hanyo kulima sama tomato. Jalan tarantang laki lo bakilo. Alun di kako ala taraso. Alun di kako ala taraso. Oh, ada dia lah darah sonyo, lah dari lah kan